Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, seorang Chinese. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali bersama dengan kami di channel ini. Ya, di jagat maya viral dengan sorotan terhadap Kabinet Merah Putih dari Presiden Prabowo Subianto dan Wakil Presiden Gibran Rakabuming. Salah satu hal yang menjadi perhatian dan bahasan di jagat maya adalah sosok Wakil Menteri Pendidikan Tinggi Sains dan Teknologi Stella Christy yang mereka sebut warga negara keturunan Tionghoa. Tidak hanya di dalam negeri namun hingga netizen tetangga pun ikut memberikan reaksinya. Ini dia. Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, seorang Chinese, Stella Christy, BMA, MA, PhD, sarjana dari Harvard University, PhD dari Northwestern University, Profesor Universitas Tsinghua, Beijing, Tiongkok. Dia belajar lagi kat China. But then, dia punya jati diri, there's no vernacular school. Semua cakap bahasa Indonesia. Jati diri yang sangat tegas. Kita punya, tak apa, boleh. Cakap je lah nak cakap. Tak apa, tak boleh. Oh, it's okay. Nak cakap bahasa pun tak apalah. Kita ikut. Asalkan ada keadaan jawatan itu kita punya pendidikan. Kau tengok Menteri Pendidikan Indonesia, penyatuan bangsa yang dia buat melalui bahasa. Itu pun orang kita tak boleh nampak lagi ke? She's Chinese. But she's Chinese with she's Indonesian and proud to be Indonesian. She speak bahasa Indonesia. Engkau. Ya, dalam Kabinet Merah Putih ini sebenarnya bukan hanya Stella Christy yang berketurunan Tionghoa, namun masih ada sosok-sosok lain. Dan itu bukan sesuatu yang harus diperdebatkan karena semuanya adalah warga negara Indonesia. Oke, jika berbicara tentang menteri-menteri di Indonesia yang merupakan warga negara Indonesia keturunan Tionghoa, sebenarnya bukan baru terjadi pada masa pemerintahan Prabowo Subianto. Namun dari zaman Presiden Soekarno hingga di Presiden Jokowi, ada sosok-sosok menteri yang merupakan WNI keturunan. Dan di Indonesia, hal tersebut adalah sesuatu yang lumrah, karena mereka adalah warga negara Indonesia, yang secara identitas berbangsa dan bernegaranya adalah Indonesia. Kantavalu macam ni. Awak pergi balik tengok dekat sana, tengok macam mana cara rakyat China dia hidup. Rakyat China dia hidup macam mana? Dia seperti manusia kita biasa. Dia tak ada kan pilih-pilih bulu. Type C lah, type I lah, type M lah. Tak ada. Dia treat semua equal, sama rata. Faham tak? Dan dia kat sana ada kelebihan untuk warga dia sebagai warga Indonesia. Orang Melayu kat sana ada kelebihan dia. Ada perlembagaan dia. Dia tak kacau. Dia faham. Yang dia faham sekarang-sekarang ni, dia nak meningkatkan dia punya kualiti tersebut. Kesatuan bersatu. Iaitu satu bangsa. Faham tak? Kalau kat sini, cakap Melayu pun apa-apa. Itu macam kita kena buat itu peraturan pendidikan Macam mana? So you tak berasimilasi. You are not assimilated with the pribumi punya orang. Faham tak? If you are assimilated and you have a national empowerment in yourself, kita tak ada masalah betul. Type apa pun sekalipun. Tapi ni tak nampak berat sebelahnya. Macam mana? Bak kata Sami value lah. Ini apa ini orang? Ini orang kerja orang gila punya kerja. Sami value aku sokong. Sebab dia tak ada pilih kasih. Dia tidak ada pilih kasih. Dia semua sama. Beza menteri-menteri sekarang ni. Buka mata. Bang, kenapa pujikan Konoha? Ini bukan ada masalah puji ke tak puji. Kita bila tengok suatu benda tu, kita tengok as a positive vibe. Okey, contoh. Okey. Proses asimilasi yang digunakan oleh Soeharto. Zaman dulu Soekarno ke Soeharto ke kan, Soekarno rasanya berjaya menyatukan rakyat Indonesia. Di mana you want to stay here, assimilation with our tradition. That's why proses asimilasi itu telah menjadikan dia satu kaum, di mana kaum Tionghoa apa semua boleh berbahasa Indonesia dengan begitu baik sekali. Dan mereka ada semangat nasionalis. Faham tak? Semuanya kalau dia pergi mana-mana, dia Tionghoa ke apa ke, they speak in their own language, which is Indonesian language, bahasa. Tetapi kita
sampai sekarang masih lagi bertelagah dalam menentukan nak gambar bahasa mana, penyatuan bangsa, nak ada bangsa apa, dan kita tak ada semangat nasionalis. Okey, di mana kita lebih kepada yang sana pergi kepada ideologi komunis, tak nak menerima apa-apa pun, tak nak bercakap dalam bahasa, tak nak menerima silibus Malaysia, nak bawa masuk lonjong semua tu. Kita masih tahap itu lagi. Itu yang saya puji berkenaan dengan sistem asimilasi. Itu je. Faham tak? Memanglah kalau bagi tengok segi gaji guru tu, itu diorang punya pasal. Tapi dalam proses penyatuan bangsa, mereka telah ke depan. Faham? Itu je. Saya setuju latihan bahasa Cina kami diperbanyakan di institusi perguruan. Kalau nak tanya pendapat aku dengan benda macam gini, aku rasa aku kurang setujulah dengan apa yang dilaksanakan oleh PMX ni. Memang tak ada masalah pun sebenarnya kalau kita nak sembang dalam pelbagai bahasa. Even aku sendiri pun boleh cakap bahasa Jepun, bahasa Korea dan bahasa Indonesia yang asas. Tapi kau kena ingat, sebagai warga negara Malaysia, tak kisah kau orang Melayu ke, orang Cina, orang India, bahkan orang Bumi Putra sekalipun, ia telah menjadi kewajipan untuk kita semua untuk memartabatkan bahasa Melayu. Tanyalah sendiri, sejauh manakah kesedaran anda dengan kedudukan BN di dalam negara kita? Kalau tengok Indonesia is a good example. Orang Indonesia yang berbangsa Cina, dia ada nama Indonesia. Perasan? Yes. Perasan. Kat Malaysia tak ada pun Tak ada. orang yang nama Malaysia atau nama Melayu, tak ada. Kalau Chinese lah. If not mistaken, kat Indonesia ni dia, correct me if I'm wrong, dia memang integrate semua lah. orang. Dekat Malaysia, dia more like you boleh hidup bersama, bersepadu tapi tidak integrated. So nama Cina, nama India, nama Melayu. Tapi kat Singapura, kat Indonesia susah unless kau tengok muka dia. Nak tengok muka pun tak tahu. Ini Cina ke Melayu ke, mix ke macam mana. Kalau tengok dekat TV dia tu, movie dia tu memang dah bercampur-campur lah. Dia dah campur lah dia punya perkahwinan tu. So lagi susah nak perkataan tu? Asimilasi dia assimilated, yes. Assimilated. Yes, dekat Malaysia tak. So dari segi tu memang akan ada perbalahan lah. And then perbalahan ni makin lama makin teruk, I tengok memang membimbangkan lah. So that's why for them untuk tinggalkan Malaysia tu dia macam tak masalah. Tak masalah. No, bukan nak criticize them. I understand why they doing it. And then for us pun, kalau you dapat offer Nazri, okay, bagi contoh lah, Thailand. Maybe the Chinese can go to the Singapore dan reside kat sana. Maybe the Malays boleh pergi ke Thailand. Contoh. Let's say ekonomi Thailand pun hebat, jauh lebih hebat dari kita. Dan dia pun ada banyak orang Islam kat sana, kat selatan Thailand tu. Ekonomi dia bagus. Gaji you kat sini RM10,000, gaji kat sana RM30,000. Salah ke you nak pergi sana? Tak salah langsung. Tak salah. Kemudian dari aspek komunikasi atau berbahasa pun, para warga negara keturunan ini bukan hanya bisa berbahasa Indonesia, namun mereka juga mampu dan fasih berbahasa daerah di mana mereka berdomisili di daerah-daerah di Indonesia. Akan tetapi inilah yang membedakan Tionghoa di Indonesia dengan di negara tetangga sebelah ini. Oke, terima kasih sudah menonton video ini hingga usai. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.